Ileumèe tanyoe beuna, amai tanyoe beuna, gurèe tanyoe beuna, ngat seulamat donya akhirat. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan cerita daripada Anas, daripada Sayyidina Anas radhiyallahu an, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba ay yanzura ila ataqa'illah minan nar, falyanzur ilal muta'allimina wal mustami'ina." Barang siapa cinta bahwa memandang kepada pemerdekaan Allah daripada api neraka, maka hendaklah ia tilik kepada orang yang menuntut ilmu dan orang yang mendengarkan akan ilmu. Maka demi Tuhan, diri Muhammad dalam tangan kudrahnya, tiada daripada orang yang belajar ilmu dan orang yang mendengarkan ilmu, berjalan ia kepada bab ilmu, melainkan ditulis oleh Allah Ta'ala baginya dengan tiap-tiap langkah akan ibadah 1 tahun. Nah, nampak dalam kitab. Jadi, mantong sambungan daripada buleuen nyang ka likot, yaitu tentang fadilah daripada menuntut ilmu. Jadi kata Sayyidina Anas radhiyallahu an, barang siapa yang cinta, yang suka melihat orang-orang yang sudah dimerdekakan oleh Allah daripada api neraka, bila geutanyoe peureulée takalon ureuëng-ureuëng nyang ka geupeumerdeka daripada api neraka. Pat takalon? Kalonlah ureuëng-ureuëng nyang tuntut iéleumé. Ureuëng nyang tuntut iéleumé, ureuëng nyang ka geupeumerdekakan lé Allah Taala tuboh gobnyan daripada api neraka. Maka jih bila geutanyoe kalon, pingin kalon, pingin lihat ureuëng-ureuëng yang sudah dimerdekakan hidupnya daripada api neraka, lihatlah orang-orang yang menuntut ilmu dan orang-orang yang mendengarkan akan ilmu. Kata Sayyidina Anas, "Demi Tuhan, yang Muhammad diciptakan dengan tangan kudrahnya, tiada daripada orang yang belajar ilmu dan orang yang mendengarkan ilmu, berjalan ia kepada satu bab ilmu, melainkan Allah Ta'ala tuliskan baginya tiap-tiap langkah ibadah 1 tahun." Berarti meunyoe dalam hal nyoe meunang that Pak Tabib dari Rangkah, ya. Meunyoe tajak ngon tapak dari Rangkah keunoe, cukôp jai langkah nyan. Saboh langkah, tiep langkah ibadah satu. Kita berangkat, tanyoe berangkat dari rumoh, bismillahirrahmanirrahim, niet geutanyoe jak tuntut iéleumé. Saboh langkah tagrak geutanyoe, saboh langkah geutuléh lé Allah Taala seolah-olah geutanyoe ibadah sithon. Ya. Nyan ban luar biasa ureuëng tuntut iéleumé. Kemudian yang kedua, dan memperbuat oleh Allah Taala baginya akan satu kota di dalam surga, dan selama-lama berjalan ia atas bumi, maka bumi itu pun mengucap istighfar baginya, dan berpetang-petang dan berpagi-pagi ia diampunkan akan dosanya, dan disaksikan oleh para malaikat bagi mereka itu bahwasanya mereka pemerdekaan oleh Allah Taala daripada api neraka. Kemudian, kon hanya saja langkah geutanyoe, eko na brat hana? Na meulolo tu? Eh? Hana? Jadi, kon saja saboh langkah geutanyoe gerak, geutanyoe meurumpok pahala lagée taibadah sithon, tetapi Allah Taala singoh dalam syeuruga akan geupeugét saboh Madinah keupada geutanyoe, makna Madinah kota. Saboh kota geupeugét lé Allah Taala keupada ureuëng-ureuëng nyang menuju langkahnya keupada meununtut ilmu. Nya, ka paham kan? Kemudian, bumoe nyang geutanyoe pijak, mengucap istighfar geutanyoe, lakée amphon keupada Allah Taala, seupôt, beungoh, malam, lakée amphon oleh bumoe nyan untuk ureuëng-ureuëng nyang meununtut ilmu dan geusaksikan lé para malaikat. Nyan ban luar biasa. Ha, bagi cukup pilih. Jadi, taulang sigoe teuk. Keupada ureuëng-ureuëng nyang tuntut iéleumé geupeugah lé Sayyidina Anas radhiyallahu an, yang pertama, Allah Taala geutuléh keubajikan saboh langkah geutanyoe jak, seolah-olah geutanyoe ibadah setahun. Kemudian yang kedua, Allah Taala geupeugét saboh kota dalam syeuruga untuk ureuëng-ureuëng nyang tuntut ilmu pengetahuan. Nyoe tuntut ilmu kon siuroe dua uroe. Watée buka tuntut ilmu. Istiqamah lé. Kemudian, bumoe nyang geutanyoe gidong juga ikut istighfar kepada ureuëng-ureuëng nyang tuntut ilmu. Ya, meubeungoh bumoe nyan meutasbeh kepada geutanyoe, istighfar kepada ureuëng-ureuëng tuntut ilmu, kemudian seupôt, lakée amphon dosa yang disaksikan oleh para malaikat, bahwasanya ureuëng nyan ka merdeka lé Allah Taala daripada apui neraka. Nyan geutanyoe, karena geutanyoe na roh dalam Dalam geupeugah nyan, itu ureuëng tuntut ileumèe. Ha, gitu nyang mandum. Jadi nama nahu panyöt nyang na beuet bijak, cukup luar biasa pahala. Ya, karena brat, memang bak buet, jak beuet brat. Sangat brat. Makajih ureuëng-ureuëng nyang jak beuet, pahala rayeuk geubri lé Allah Taala. Rayeuk that. Buet nyang sulet takeureujakan, fadilah jih rayeuk. Meunyoe nyang buet mangat, na cit fadilah rayeuk buet mangat. Lalu duek tameuratéb la ilaha illallah, rayeuk cit pahala. Tapi meunyoe hana tameununtut, tameuratéb nyan ka hanjeuet cit. Inti jih, garéh rayeuk jih, garéh besar jih, buet meununtut ilmu nyan buet cukup luar biasa. Pahala rayeuk that geujok lé Allah Taala. Jadi bèk tasia-siakan. Nama mantong watèe bèk sia-siakan. Hana bèk sagai-sagai geutanyoe anggap remeh pengajian. Bèk anggap remeh meutuntut ileumèe. Nyoe ka teukeudi hana tajak ka keutan. Nyang bèk sagai tapeugah, meunyoe hase kujak hana, hana. Kon keumawe sabai. Keumawe tajak han dosa, hana tajak beuet, total dosa deh. Hana tajak beuet. Dosa, hana tuntut ileumèe. Karena itu gohlom cit ileumèe deh. Nah, keempat. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Anna minan nasi anasiya yadkhulunal jannah." Bahwasanya sebagian daripada manusia itu, ada beberapa manusia, masuklah mereka akan surga semata-mata. Maka sembah mereka itu, siapa mereka itu, ya Rasulullah? Sabdanya, yaitu mereka yang ada dalam hatinya cinta akan ulama. Kadar satu miskal zarrah. Dan bahwasanya sebagian daripada mereka, daripada manusia, ada beberapa manusia yang masuk mereka akan neraka semata-mata. Maka sembah mereka itu, ya Rasulullah, siapakah mereka? Sabda Nabi, mereka adalah orang-orang yang ada dalam hatinya kebencian akan para ulama kadar semiskal zarrah. Jadi, geupeugah Nabi dalam hadis nyang laén bahwa na singoh uroe kiamat sebagian manusia langsung tamong syeuruga. Semata-mata tamong syeuruga. Kadang-kadang amalan geuh nyan sedikit amalannya, tapi masuk syeuruga. Tanyong lé para sahabat, "Soe ureuëng nyan, ya Rasulullah?" Ureuëng nyang cinta kepada para ulama, walaupun hanya semiskal zarrah. Sebesar semut yang kecil. Ureuëng nyang cinta kepada para ulama, nyan ka seb syarat Allah Taala geupeutamong ureuëng nyan dalam syeuruga. Semata-mata. Amalan laén kadang dit geuh nyan. Tapi geuh nyan cinta pada ulama. Dumna cinta pada ulama, hanya semiskal zarrah. Bacut sagai geuh nyan galak ulama. Hana gaséh sayang lagée-lagée ureuëng laén, khadam para ulama, geutakzim para ulama, hana. Hanya cinta sagai bacut lagée nyan pada ulama, tapi geuh nyan tamong syeuruga. Seubalik jih, bila na dalam até geutanyoe keubencian walaupun semiskal zarrah kepada ulama, nyan ureuëng nyan juga geupeugah Nabi semata-mata tamong nuraka. Beu sagai nyoe. Nyoe nyang tabenci nyoe ulama, nyoe ulama. Kon ulama donya maksud. Bahkan beurah na ulama donya, na ulama akhirat, sebagian ureuëng meurunoe hadis, meurunoe ayat demi mita péng untuk donya. Nyoe nyang beutôi-beutôi ulama. Bila bacut mantong teuseureh dalam até geutanyoe sedikit ada kebencian kepada para ulama, walaupun semiskal zarrah sekalipun, Allah Taala akan geupeutamong geutanyoe dalam neraka. Ya, walaupun cukup jai taibadah. Taibadah ka teuga katanya. Ulama na galak. Seubalik jih di até bunoe ibadah nyoe brek. Sedikit ibadahnya. Tetapi orang itu sangat sayang dan cinta kepada para ulama, Allah Taala semata-mata akan masukkan mereka ke dalam surga. Nyan peue? Tuntut ileumèe. Pakon geutanyoe cinta pada ulama akan tamong syeuruga? Karena ulama nyan ureuëng po ileumèe. Teumpat ilmu ulama nyan. Geutanyoe geutuntut ileumèe. Watèe tatuntut nyang keu bak ureuëng nyan. Cinta lom pada ureuëng nyan. Jangankan cinta tu, takalon ulama geutanyoe galak. Takalon rupa geuh nyan teuh cinta galak geuh nyan. Kana pahala. Ya, Ulôn tajak bagaih tatakzim gobnyan, ta-eu gobnyan, tacok ileumèe gobnyan. Kan nyan, apa peugah? Luar biasa dah. Sayang teuh dari dia muda. Bahkan kon sayang pada ulama, sayang teuh kepada ureueng nyang sayang keu ulama. Teungku Dani sayang keu ulama. Di Teungku Doni ulama nyan hana duri. Tapi keu Teungku Dani sayang. Pakon keu sayang keu Teungku Dani? Karena Teungku Dani sayang keu ulama. Ngon nyan mantong bisa tamong syeuruga keu dia. Ulôn tasayang kepada ulama langsung. Tetapi akhé jameun, le that ureueng-ureueng nyang benci kepada ulama. Karena hana ileumèe. Benci kepada para ulama, benci kepada ureueng syik, ureueng syik droe benci. Peue cukup jai jinoe-jinoe akhé jameun kadang-kadang. Anak menggugat orang tuanya gara-gara uang 20 juta. Peutamong ureueng syik dalam penjara 5 thon. Ureueng syik geutamong dalam penjara. Meuko cukup meutangon ureueng. Seubrok-brok ureueng syik teuh hana mungken tak pulok keunan. Pertama. Padahai doa ureueng syik, gobnyan keubeurhasilan gobnyan karena ureueng syik. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbal ulama lam yaktub alaihi khati'atin ayyami hayatih." Barang siapa cinta akan ulama, tiada ditulis atasnya kesalahan selama-lama hari hidupnya. Dalam hadis yang lain, geupeugah Nabi bahwa sibarangkasoe nyang cinta kepada ulama, hana geutuléh salah uroe nyan idéh. Cukup sayang keupada ulama teungku nyan, di ureueng nyan. Nyan keusalahan buet gobnyan uroe nyan, hana tuléh lé Allah Taala. Pakon? Teutôp deungon cinta geutanyoe pada para ulama. Lagèe ureueng hana tuléh dosa karena sayang that keu ureueng syik nyan. Sayang that keupada ayah teuh, sayang that keupada mak teuh. Na dosa nyang takeureuja uroe nyan geutôp lé Allah Taala deungon geutanyoe beubakti keupada ureueng syik. Meunan siyoe. Ureueng nyang cinta keupada ulama geupeugah Nabi, "Man ahabba ulama lam yaktub alaihi khati'atin ayyami hayatih." Sibarangkasoe geupeugah Nabi nyang cinta keupada ulama, tiada dituliskan atasnya kesalahan selama hari hidupnya. Itu cukup sayang. Hana tuléh. Jadi ureueng-ureueng nyang tuléh, malaikat nyang tuléh brok-brok sampai nyoe, beutôi peulapang nyang hana tuléh, hana tuléh. Hana peutuléh, carang tapada ulama. Hana peutuléh ureueng nyan, karena ureueng berbakti pada ureueng syik. Meunyoe nyan meusapat dua macam, hana teupeu tapi. Yang pertama, kita cukup brat berbakti pada ureueng syik, kemudian cukup mengabdi dan takzim kepada ulama ataupun gurèe cukup luar biasa. Hana dosa lah udép dia. Hana tuléh. Karena keututôp ngon raya. Gambar kan? Jadi kepada para ulama, bèk benci-benci ni. Teukeudi pih tan taturi gobnyan, bèk benci. Kadang-kadang na salah perkataan, hana tuha peugah-peugah. Ureueng nyang gèt geupeugah. Apabila na sidroe ulama brok, maksud teukeudi brok, haba brok ureueng peugah. Jimeuceukat lé ureueng bak geutanyoe, beutôi. Bèk peugah nyan, peugah laén. Han geubi upat para ulama. Itu nyan mangat. Cukup mangat taupat Abu Kuta Krueng, sép mangat taupat Abu Tumin. Cukup mangat taupat. Ulama taupat. Nyang duek brok. Lheueh tajak beuet tan, ulama tapeusalah. Itu seumayang kan? Ya, kan, Pak? Meunyoe ulama, jameun kon masa Nabi Sulaiman, ka hayeue-hayeue para ulama. Bahkan na sidroe ulama bak masa Nabi Sulaiman, mustajab doa. Keudroe keu Nabi Sulaiman hana geumeudoa, bak ulama nyang geuyue. Bak ulama nyang geuyue. Nabi Sulaiman. Jin afrit lakèe meu'ah. Afrit. Talo ulama. Geudeungoe su lé Nabi Sulaiman. Geudeungoe su dari langèt, geupeurintahkan kepada Nabi Sulaiman untuk geuyue jak bak binéh laôt, karena hinan na saboh peukara nyang cukup luar biasa. Na nyang cukup luar biasa bak binéh laôt nyan teuk. Peurintah Allah Taala geuyue jak keunan. Beurangkatlah Nabi Sulaiman beserta teuntara-teuntara gobnyan, teumasuk jin afrit dan ulama nyan. Trok keunan, Geukalon bak laôt nyan, hana nyang luar biasa geuba kalon. Nyang teuh luar biasa, gohlom deuh. Perintahkan lé Nabi Sulaiman kepada jin afrit untuk nom dalam laôt. Ci kalon sabab punggong laôt, na luar biasa. Jinom afrit hana meurupo. Beudôh, wahai Nabi Allah, hana meurupo. Nyang luar biasa nyang beuhai rhom, hana. Hana meurupo lom. Hana paih ngon jin afrit, geuyue sidroe teuk. Nan le afrit nyang patuh kepada Nabi Sulaiman. Geuyue treun afrit sidroe teuk keudeh bak punggong laôt, juga hana meurupo. Hana meurupo nyang sangat luar biasa nyang geupeugah Nabi Sulaiman, nyang ka geupeugah lé Allah Taala. Hana. Kheun Nabi Sulaiman bak sidroe ulama nyan, karena ho-ho lam geujak Nabi Sulaiman, ulama nyang ikut. Ci tulông kalon that. Putra na luar biasa laôt nyan. Geumeudoa lé ulama nyan pada Allah Taala, kemudian geupet mata, teumbôh pandangan gobnyan keudeh bak punggong laôt. Hideh geukalon na saboh kubah. Kubah nyan peuet boh pintoe teubuka mandum. Ha, geukheun lé ulama nyan bak Nabi Sulaiman, bak punggong laôt na saboh kubah, cukup lagak kubah nyan, teubuat daripada méuh. Dan kubah nyan memiliki peuet boh pintoe, pintoe nyan teubuka mandum. Ajaéb jih, meusaboh tôb ié hai teuma u dalam. Pintoe teubuka, peuet boh pintoe, tapi ié laôt hana teuma. Keukuasaan Allah Taala. Nyan nyang luar biasa hideh. Kheun Nabi Sulaiman, "Ék wateueh." Ék wateueh deungon izin Allah, ék wateueh kubah nyan. Jin afrit hai teuma. Ulama nyan u depan. Itu ék wateueh, trok ukeue Nabi Sulaiman. Nyoe manfaat cerita nyoe, yang pertama ulama nyoe hayeue, yang kedua khadam kepada ureueng chik. Trok u binéh laôt, membuka kubah. Geukalon lé Nabi Sulaiman lam kubah nyan, sidroe aneuk muda teungoh seumayang. Aneuk muda cukup lagak. Teungoh seumayang. "Assalamualaikum ya aneuk muda," kheun Nabi Sulaiman. Deuh geudeungoe lam seumayang saleuem Nabi Sulaiman, geupeurceupatlah seumbahyang geuh nyan. Lheueh geusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." "Waalaikumsalam ya Nabi Allah." Geuteupeue nyan Nabi Sulaiman. Geuteubiet. Geukalon lé Nabi Sulaiman, ureueng seb tari. Sidroe aneuk muda. Lagak na. Gleh muka. Geutanyong lé Nabi Sulaiman, "Soe droe?" "Lôn nyoe sidroe aneuk muda nyang tinggai dalam kubah nyoe. Sigohlom lôn tinggai inoe, lôn na dua droe ureueng chik, yaitu mak dan ayah. Lôn urus ureueng chik lôn, ureueng chik agam lôn, yaitu ayah lôn, lumpuh. Ayah geulumpuh kan? Mak lôn buta. Tapi seuikhlas guru. Ayah geulumpuh, mak geuh buta. Gobnyan nyang urus tiep uroe. Ureueng agam nyan. Geutanyoe mak teucukup teuga, ayah lumpuh, hana lumpuh, meuteutelepon beuet. Jangankan taurus. Jangankan tajak beuet keunoe keudeh. Ho-ho lam galak, ho-ho lam hawa geujak mak lôn, lôn kok. Kaba lôn u keudè nyan, lôn kok u keudè. Keureuna gobnyan buta. Meunan sidroe ureueng chik agam. Dua droe ureueng chik agam, sidroe lumpuh, sidroe buta. Seb ikhlas guru. Sehingga watèe maté ureueng chik agam lôn, lôn deungoe doa ureueng chik agam lôn, "Ya Allah, bila maté lôn singoh, aneuk lôn nyoe neukubah bak teumpat nyang sangat, nyang jén dan iblih hai dipat teumpat nyan." Iblih, syaitan, jén hai dipat. Maka jih teumpat nyan, di saat geuyue nom afrit Nabi Sulaiman, han meurumpok. Ka nyan doa ureueng chik ureueng agam nyan, han meurumpok. Bangsa-bangsa jén han meurumpok. Neukubah aneuk lôn singoh watèe maté lôn, ya Allah, kheun ayah geuh nyan, bak saboh teumpat nyang iblih, syaitan beserta jén hana meurumpok ngon aneuk lôn. Nyan doa ureueng chik. Dan geuteurimong lé Allah Taala. Bukti jih, bak punggong laôt kubah nyan. Masih Nabi Sulaiman. Kemudian mak droe, mak lôn watèe keuneuk meuninggai geumeudoa. Ya Allah, neubi aneuk lôn nyoe beupanyang umu dalam keuadaan taat. Bila maté lôn singoh, ya Allah, aneuk lôn nyoe beupanyang umu. Neubi jih panyang umu, tetapi dalam keuadaan taat kepada Droeneuh. Nyan, neukeuji geutanyoe ureueng chik, tameudoa keu aneuk lagèe nyan. Ya Allah, maté lôn lah. Nyoe deuh keu. Sigohlom maté tu ubena gunong-gunong harta-harta tapeugah. Nyoe paih inoe meuh nyak inoe. Habéh tapeugah harta. Kon doa, tameudoa. Tameudoa kan, "Ya Allah, bila lôn maté, ya Allah, teungoh aneuk lôn, ya Allah. Udeb jih peue panyang umu peue hana, tapi jitaat kepada Droe." Ya, nyan geumeudoa lé mak nyan. "Bila lôn maté singoh, ya Allah, aneuk lôn nyoe neupeupanyang umu, ya Allah, tapi dalam keadaan mandua droe ureuëng syik geuteurimong doa lé Allah, bukti jih aneuk nyan panyang umu." Terus raseuki droeneuh kiban? Kheun Nabi Sulaiman bak aneuk muda nyan. Na saboh ticém geukirém lé Allah Taala, nyang geuticém bak, geuticém nyang makanan. Sigoe bai ticém nyan ubé boh u rayeuk makanan nyan. Lheueh lôn pajoh makanan nyan, seumeu udeb hana grah lé, dan seumeu udeb hana deuk lé. Makanan syeuruga. Raseuki. Na raseuki payah tamita, payah takeumeureuh di uroe. Na raseuki teungoh duek trok keudroe, teugantung kiban posisi tanyoe. Imam Malik geuduek keudroe geuh, trok raseuki. Meunyoe peundapat Imam Syafi'i, ikhtiar payah diikhtiar. Imam Malik, meunyoe geutanyoe taat keupada Allah, trok keudroe raseuki. Bukti jih aneuk nyan trok. Bak punggong laôt, jangankan tapeugah ureuëng laén, jén han trok jangkoe keunan, Allah Taala teutap geukirém raseuki, bahkan meuleubèhi raseuki lé ureuëng laén. Saboh cak jiba lé ticém, lôn pajoh atra nyan, seuumu udeb lôn hana grah, ka sampai noh han. Makanan lagi sampai. Nyan ban luar biasa nyan. Tateupeue uroe ngon malam kiban, kheun Nabi Sulaiman. Bila keuadaan ka malam, kubah nyan agak meureudôb bacut. Uroe agak trang. Inan geuteupeue. Uroe malam. Baroe jih neupeugah droeneuh, wahai aneuk muda. Lheueh meuninggai mak droeneuh, meuninggai ayah droeneuh, keumudian neujak untuk ploh, untuk fresh ulèe. Gobnyan pakon rhot dalam kubah nyoe droeneuh, kheun Nabi Sulaiman. Peue pasai ka rhot dalam kubah nyoe? Lheueh wafeuet mak dan ayah lôn, lôn jaklah bak binéh laôt. Untuk kana rumit that ulèe. Seudeh that-that. Bak lôn pike dua droe ureuëng syik ka meuninggai dalam jangka siuroe, lôn jaklah bak binéh laôt. Lheueh lôn tanoh ureuëng syik lôn. Trok binéh laôt lôn kalon saboh kubah sangat luar biasa. Teubuat daripada meuh, pintoe teubuat daripada meuh, pintoe keudua intan mutiara, anan yakut nyang hijau, yakut nyang mirah, peuet boh. Kana lôn peunasaran, lôn tamong dalam pintoe nyan, dalam kubah nyan, kana buka pintoe. Lôn tamong keunan. Peunasaran. Beugitu trok dalam, kham tutôp pintoe. Watèe tutôp pintoe, lôn hana lôn teupeue lé ho ka trok. Beugitu teubuka pintoe, rupa jih ka punggong laôt. Akhirnya habéh. Ingat lôn doa ureuëng syik lôn. Nyang peurtama ureuëng syik agam meudoa, meudoa teumpat nyang terbaik. Nyang keudua ureuëng syik lôn meudoa dan geuteurimong lé Allah Taala mandua. Kheun Nabi Sulaiman, "Droeneuh jak bak binéh laôt. Watèe neujak binéh laôt awai meurumpok kubah nyan pajan?" Pajan, kheun Nabi Sulaiman. Masa Nabiullah Ibrahim. Masék Nabi Sulaiman. Geukalon aneuk muda nyan, meusiôn ôk putéh hana. Masa Nabi Ibrahim keu masa Nabi Sulaiman, 2400 thôn. Aneuk muda nyan, jangankan ôk putéh, meukrot tamukai. Bukti jih geupeupanyang, geuteurimong doa ureuëng syik, aneuk muda nyan geupeupanyang umu lé Allah Taala dalam keuadaan taat. Masék uleh Nabi Sulaiman. Masa Nabi Ibrahim keu masa lôn, 2400 thôn. Meunan guna nyoe umu aneuk muda nyan. Nyan ban. Kheun Nabi Sulaiman, "Man jinoe kiban lé gata? Peue tajak bak keurajeuen lôn, peue taduek lam kubah nyan. Leubeh nyaman that lam kubah nyan." Geulakée idin ju. Geulakée idin bak Nabi Sulaiman, geutamong dalam kubah nyan aneuk muda nyan, tutôp kubah, peurintahkan lé Nabi Sulaiman bak ulama bunoe, nyang tak ada nyang keudeh bak thot. Nasihat gadôh kubah, tumbuh keudeh bungkôh laôt. Dua boh cerita nyan jeuet tacok keusimpulan. Nyang peurtama, ureuëng nyang berbakti kepada dua ureuëng syik akan jroh bak mata Allah Taala, karena ureuëng syik pasti berdoa kepada geutanyoe. Nyang keudua, ulama deungkon kon hanya sekedar jinoe. Masa lalu-lalu ka hayeue para ulama. Ureuëng geusayang lé Allah. Ureuëng-ureuëng nyang mustajab doa. Puasa dah benci lé keudeh. Nyang keujeuet ureuëng nyang cinta kepada ulama, semiskal zarrah mantong galak kepada ulama. Ka seb syarat Allah Taala geutanyoe pulop dalam syurga. Seubalek jih benci dikeue gobnyan, semata-mata lam neuraka geupulop. Nyan pusat ileumèe. Waréh Nabi nyan, kuasa dibenci nyan. Sidroe aneuk jibenci ureuëng laén, geutanyoe ureuëng syik beungèh. Nyan waréh Rasulullah, Nabi juga beungèh. Tabenci kepada pusaka gobnyan. Gambar kan? Keu gurèe bèk, keu para ulama geutanyoe bèk benci, peue lom kepada ureuëng syik. Dua ureuëng syik mustajab na. Walaupun ka tameukawen, bèk na rencana teuk jak boh lumbôi dua ureuëng syik, nyoe geutanyoe ureuëng agam. Lumbôi sa ureuëng syik, lumbôi dua, nyoe lakèe meu'ah pada para peurumoh. Lumbôi dua peurumoh. Hon tajak jeuet teutap lumbôi sa ureuëng syik. Nyoe agam. Teumeureuka, seumeu udép hana paih. Meunan keu para ulama. Ya, gambar kan? Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man a'ana aliman au muta'alliman walau basyariyah." Barang siapa menolong akan orang yang alim ataupun orang yang belajar ilmu, dan jikalau dengan satu peminuman air sekalipun, maka seperti ia memperbuat ia akan Ka'bah 70 kali. Sibarangkasoe ureuëng nyang geupeugah Nabi, ureuëng nyang tulông belajar ileumèe, yang menolong akan orang yang alim ataupun orang yang belajar ilmu, walaupun seuteuguk minum sekalipun, nyan Allah Taala geubri fadilah jih, seolah-olah tabangun Ka'bah 70 goe. Meusigoe mantong cukup jai pahala. Nyang lagèe malam nyoe, nyang khanduri malam nyoe. Syedara geutanyoe, Muhammad Saleh, kon siteugok geubri malam nyoe, saboh glah sapo. Mana bayang di pahala. Penting tabi dong bèk ria sagai, bri ikhlas. Nah, ukeue, ureuëng laén ka jeuet ba ju, nyoe peureulèe pahala keu nyoe. Bèk sampai pajoh waleh mantong pahala jih. Geutanyoe meunan cit. Pada peutunyok, droe meutimang bruek, teungku Hasanun boh aneuk kan. Ha. Hanya tatunyok, takot tang keujaan. Inisiatif. Luar biasa. Saboh teugok mantong tabantu ureuëng alim atau belajar ilmu, pahala jih lagèe geutanyoe memperbuat Ka'bah 70 kali. Nyang keujeuet ureuëng nyang bantu ria beuet, teuingat that lôn amanah Abu Luang nyan. Bila droeneuh han ék neuseumeubeuet, neumita péng beugèt jai neubantu ria beuet. Sadup pahala teuh. Bila droeneuh woe dayah teuh, neuwoe dayah. Ék neuseumeubeuet, seumeubeuet. Han ék neuseumeubeuet, kana droeneuh, han ék seumeubeuet, han ék neuseumeubeuet, seumeubeuet nyan. Neumeukat. Neumeukat nyan, neubantu ria beuet, daun seumeubeuet nyan. Cukup jai pahala teuh. Dan sebagian ureuëng gereja teuh geubantu lagèe Abu peugah, hana bangkrut. Malah meutamah ék. Minimal geujok keupada ureuëng ria beuet nyan jakeuet ka jeuet. Kan ka kriet that hana tameuseudekah keu ureuëng nyan. Cok jakeuet. Meunyoe ka geupeugah lé para ulama lagèe nyan, kan ka seumeungeut. Dan Nabi droe geupeugah lagèe nyan. 70 goe tabangun Ka'bah seolah-olah apabila geutanyoe bantu ureuëng-ureuëng nyang yak beuet ataupun ureuëng-ureuëng alim, walaupun hanya satu teguk minuman sekalipun. Grah keu ureuëng yak beuet, grah keu ureuëng seumeubeuet, tabi saboh glah ié, cukup ikhlas, cukup ikhlas. Nyan pahala jih. Ulôn tajok saboh piréng bu, na simanok di dalam lom, na boh limo di sampéng lom, na ié aqua lom, leungkap boh anggor na. Nyan saboh glah. Pahala jih. Luar biasa dah. Penting pada keikhlasan até geutanyoe. Ya, kamu. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila lalu orang yang belajar ilmu atas satu dusun, niscaya diangkat oleh Allah Taala akan azab 40 hari daripada segala kubur, demikian dusun itu. Lewat ureuëng yak beuet bak saboh gampông. Azeub kubu ureuëng gampông nyan, 40 uroe geuangkat lé Allah Taala. Pre. Nyang keujeuet meudoa ureuëng lam kubu, nyang paih lewat sabe ureuëng malém inan. Meunyoe lewat pancuri, nyang hak sigoe geupoh 16 goe takat. Nyang keujeuet nyoe geutanyoe tan seumayang, dan hana talewat kubu-kubu jeuet cit. Sama geuseuôk ureuëng lam kubu, wak geutanyoe. Seubalek jih nyoe geutanyoe ureuëng malem, ureuëng jak meununtut ilmu, geulewat saboh gampông, geuangkat azeueb kubu ureuëng kubu lam gampông nyan seulama 40, nyan ban luar biasa ureuëng jak beuet. Tawoe malam nyoe rab kubu. Tawoe bék hanya sekedar tawoe, "Assalamualaikum, assalamualaikum ya ahli kubur," baca Fatihah sigoe teuk taniet keupada ureuëng nyan. Nyoe tamah lom fadilah nyoe, geuangkat 40 uroe azeueb kubu. Ya. Meunyoe lewat ureuëng tan seumayang, nyang hak sigoe geuseuôb, jeuet keu lhée geuseuôb. Alèh gohlom geulaknat lé Allah Taala. Lagée lewat ureuëng tan seumayang lagée masa Nabi Musa, masa Nabi Isa keunan. Geurahôb muka, geurhah muka ngon ie krueng, ie krueng nyan tho. Geupiôh diyueb bak kayée, bak kayée nyan tho. Padahai geulalu sagai meunan. Kon geuduek gampông nyan. Kareuna tan geuseumayang, geulaknat lé Allah Taala, kon gobnyan mantong. Nyang teupéh ngon gobnyan, phak mandum. Ureuëng gampông nyan tadé. Awak tan seumayang. Saboh béréh geutanyoe geuteurimong doa Rasulullah lé Allah Taala, han geubi that azeueb keupada ureuëng, hana geubi peudeuh-peudeuh that. Tapi lam larueng geupeudeuh lé Allah Taala, ureuëng-ureuëng tan seumayang. Geuazeueb. Ya, nyang teumpat lagée jameun deuh laju abéh. Na nyoe keu bui sudah lalu. Ha. Ka meuhôi lé? Mita peutrok bak adapun jih mantong. Deuh. Dan hikayah daripada Hasan Basri radhiyallahu an, katanya, "Tiada aku ketahui sesuatu yang lebih afdal daripada perang sabilillah, melainkan bahwa adalah orang yang menuntut ilmu, maka bahwasanya lebih afdal daripada perang sabil." Oleh Hasan Basri. Hasan Basri, sidroe ulama sufi, ulama tasawuf, peugah gobnyan, "Ubé nyang lôn teupeue meunyoe masalah pahala perang sabi, ubé na perang sabi, perang sabi, hana nyang leubeh hayeue adalah daripada ureuëng nyang tuntut iéleumé. Ureuëng nyang tuntut iéleumé, pahala jih meulebihi ureuëng-ureuëng jak prang sabi. Ureuëng nyang meununtut ilmu, bahwasanya leubeh afdal dari prang sabilillah." Nyang geujeuet geupeugah ureuëng nyang tuntut iéleumé, bila geuwoe ataupun geujak watée geutuntut iéleumé, gobnyan maté bak Allah Taala, gobnyan hak bak Allah Taala maté syahid. Ha, geujeuet peugah bak hak Allah Taala maté syahid, kareuna meunyoe maté syahid bak geutanyoe, hana taseumanoe, hana peugah, hana sapeue, tanom sagai. Watée geupeugah bak hak Allah Taala maté syahid, ureuëng nyang tuntut iéleumé watée meuninggai, kon lagée biasa tapeubuet, na taseumayang, na tapeukafan, na taseumanoe, kon? Tapi bak hak Allah, gobnyan maté syahid. Nyang na meunan peugah Hasan Basri, leubeh afdal daripada perang sabilillah, ureuëng-ureuëng nyang tuntut iéleumé. Nyambung. Dan barang siapa keluar daripada rumahnya karena menuntut satu bab daripada ilmu, dikelilingi akan dia oleh para malaikat dengan sebanyak-banyaknya, dengan sayapnya. Dikelilingi oleh malaikat dengan sayapnya dan mensalawat atasnya oleh segala burung di angkasa dan binatang di padang yang luas dan ikan di laut, dan diberi pahala dari 27 orang-orang siddiqin. Kemudian geupeugah lom bahwa ureuëng nyang teubiet daripada rumoh, kemudian menuntut satu bab ilmu, geukeulileng malaikat, geutôb ngon sayeuep malaikat. Geujaga tanyoe. Geujaga. Nyoe hana takalon sagai. Sunggoh geupeugah hijab lé Allah Taala, meuriti malaikat geukalon geujaga geutanyoe. Keucuali ureuëng-ureuëng nyang niet idéh nyoe kujaja kupi nyan hana jaga. Meukleh dah sidroe. Nyoe sang na boh-boh semangka minimal dah tajak keudeh lah. Nyoe nyan niet teuh. Nyan hana trok malaikat pada nyoe. Bila niet di tanyoe dari rumoh kon tajak beuet, malaikat geukuprak sayeuep geujaga geutanyoe. Eungkot di laôt jimeutasbeh keupada geutanyoe, binatang-binatang ubena tasbeh keu geutanyoe, kemudian geujok pahala lé Allah Taala, pahala 27 droe ureuëng nyang beutôi, ureuëng siddiq. Kon pahala rumoh ka jok, ureuëng siddiq, ureuëng siddiqin. Ya, ubena eungkot ucap tasbeh keupada geutanyoe. Ubena binatang-binatang trok bak rimueng, mandum ucap tasbeh dan seulaweuet keupada ureuëng-ureuëng nyang tuntut iéleumé. Nyang ban luar biasa. Malaikat geujaga geutanyoe di saat beurangkat dan di saat tawoe. Nyang keu jih dak sidroe tabeurangkat dari Rangkas hana peue-peue. Aman. Na sayeuep malaikat geukuprak, geujaga geutanyoe. Insya Allah hana peue-peue. Ayat Kursi lhèe geutrok, tumboh padum Rangkas. Nah, nampak, eh? Nyan tahu. Aneuk miet paman lé. Ho tajak na lôn deungoe tuan aneuk miet nyan. Dumpat beuet na tuan aneuk miet nyan. Nyang keu nyan, hireuen. Dan tersebut di dalam kitab Al-Barakah, bahwasanya Allah Ta'ala menghisabkan pada hari kiamat akan seseorang hamba, maka berat kejahatannya daripada kebajikannya. Maka disuruh dengan dia kepada neraka. Apabila dibawanya dengan dia, maka firman Allah Ta'ala bagi Jibril, "Dapatkan hambaku dan ditanyakan akan dia, adakah ia duduk pada tempat orang yang alim di dalam dunia, maka aku ampunkan akan dia dengan syafaatnya." Maka bertanya oleh Jibril, maka berkata ia, "Tiada." Nah, jadi geupeugah dalam kitab Al-Barakah, Allah Ta'ala watèe geuhisab hamba uroe kiamat, bila brat keujahatan langsung lam neuraka geujok. Na ureueng nyang keuneuk jok rahmat lé Allah Ta'ala. Kheun bak Jibril, "Bak ilèe neuhue lam neuraka." Ci tanyong ilèe. Watèe jih donya baroe jih, meunyoe ka keujahatan, jih ka wajéb neuraka jih. Tapi ci tanyong ilèe, peue na iduek meusimalam bak ureueng-ureueng nyang bak teumpat ureueng além? Ci tanyong bak. Bila na, lôn peuampôn ubena desya jih, kheun Allah Ta'ala. Sigom dah iduek. Meunyoe na jiduek bak teumpat ureueng nyang além, di dalam dunia, aku ampuni akan dosanya semuanya. Geutanyong lé malaikat, hana. Hana iduek, ya Allah. Meusimalam tan. Bahkan ka dak lé kureueng jak beungèh. Hana peuampôn. Maka bertanya ia, maka berkata ia, tanya dan, tiada ya Rasulullah. Berkata Jibril, tetapi hai Tuhanku, Engkau yang terlebih mengetahui dengan hal hambaku. Maka firman Allah Ta'ala, tanya akan dia, adakah ia cinta akan orang yang alim? Maka ditanya akan dia, maka berkata ia, tiada. Jiduek hana bak ureueng malém. Tapi na galak keu ureueng malém, nyan pih tan. Meunyoe na galak ai cinta kepada ureueng malém, aku ampuni akan dosa sekaliannya. Hana, bukan malaikat hana, bukan malaikat Jibril. Maka firman-Nya, tanya olehmu, hai Jibril, adakah ia duduk bersama-sama di dalam hidangan serta orang yang alim sekali? Maka ditanya, maka katanya, tiada. Ka hana geuduek jak beuet, pajoh bu ngon ureueng malém pih tan cit. Ka na pajoh bu bak keudroe-droe kan. Saboh idang ngon ureueng malém taduek, bila na jiduek kheun Allah Ta'ala ngon ureueng malém, sigoe pajoh bu saboh hidangan, sungguh aku ampuni dosanya. Cukup luar biasa ureueng malém. Taduek ngon ureueng malém. Nyang keujeuet nyan kalon. Watèe jameun ureueng geuduek, kan ka na geuharab si manok ikeue-ikeue keu ureueng malém. Ban geubeuet ikeue-ikeue abu abi kan, si manok boleh meukuah grak. Kan taharab nyan. Kan taharab saboh hidangan itu, taharab eungkot manok nyan itu. Nah, meunyoe nyan taharab, sa agak jiôh ju. Padahai tujuan geutanyoe taduek beusapat ulama. Nyang peutama, nyang keudua talue peue na pajoh nyang peue hana kan? Nyan nyang keudua. Nyang peutama jih, bila na taduek, Allah Taala akan peuampôn. Tapi meunyoe niet awai kon taduek di samping para ulama ngon meurumpok gak makanan. Ya, Allahu alam. Maka firman-Nya, tanya olehmu, adakah namanya dan bangsanya? Maka jika mufakat namanya dengan orang yang alim, aku ampunkan akan dia. Maka ditanya, maka tiada. Duek saboh hidangan hana. Ci tanyong sa, nan jih na saban ulama ataupun ayah-ayah jih na saban, hana cit. Karena nan jih Murtopo, ayah Subroto. Maka hana sama ulama sidroe. Ka hana tadeungoe Allah yarham Abu Murtopo. Na tom deungoe? Hana kan? Hana. Jadi nan jih Murtopo, Ayah Subroto. Jadi hana ju nyang nan ulama. Nyang lom lé Allah Taala. Yang sama ngon nyan hana. Maka tiada mufakat dengan dia. Maka firman Allah Taala, "Hai Jibril, ambil akan dia dengan tangannya dan masukkan ke surga." Maka bahwasanya adalah ia cinta akan seorang laki-laki dan adalah laki-laki itu cinta akan orang yang alim, maka diampunkan akan dia dengan berkahnya. Jibril, cok jih peutamong syeuruga. Apa saya tamong syeuruga, ya Allah? Jih cinta kepada ureuëng, ureuëng nyang cinta kepada ulama. Dengan berkahnya. Kon cinta kepada ulama. Ureuëng nyan tamong syeuruga singoh. Kon cinta kepada para ulama, tetapi cinta kepada ureuëng yang sayang kepada ulama. Nan geuhnyan hana saba ngon ulama, geuduek saboh hidangan gohlom peureunah, geuduek dalam majelis ulama nyan hantom, meusigoe, meugiak beuet dah inan. Tetapi karena cinta kepada ureuëng yang sayang ke ulama, juga geupeulop dalam syeuruga. Peue lom tajak beuet bak ulama nyan. Lheueh tajak bak geuhnyan, tapajoh bu sigoe ngon geuhnyan, ngon para ulama nyan. Tacok éleumé geuhnyan, cukôp sayang keu geuhnyan lom. Nyang saboh. Pak idul goe deh. Na ureuëng kheun ilong kalau ka beuet gampông putih beuet malam. Nyang ureuëng pungo tu. Hana ka beuet lé, ka madang nyan madang. Nyang salah. Nyang salah. Sayang keu ureuëng nyan. Ilong na cinta pada ulama, cinta. Ilong sayang keu kah. Ngon nyan mantong ka seb syarat tamong syeuruga. Nyang ba luar biasa. Jubé beji-beji pada ulama. Ulôn na ureuëng-ureuëng galak keu teungku nyoe, keu teungku jih. Ka meujén keu nyan itu. Ika keu teungku nyan galak. Ka galak keu nyan itu. Maka tahu galak keu kah galak tu. Ya. Jadi kadang-kadang stres dia. Yang mana? Jadi berkah dah dia. Dumpeue geupeugah, na saboh rombongan singoh tamong syeuruga watée geuhôi lé Allah Taala, saboh kaum tamong syeuruga watée geuhôi lé Allah Taala, di saat beudôh kaum nyan hanya sedikit. Sedikit. Ureuëng peubuet keubajikan sedikit tu. Lagée contoh Melayu, sedikit. Bék gundah dia dengan sedikit nyan. Geujeuet kheun gurée di gampông, amanah gurée gampông. Watée neuseumeubeuet saboh sangai droeneuh, singoh bék neukalon ureuëng dit ngon le. Neukalon ureuëng jak beuet, na jak meusidroe jih. Meunan sidroe jak beuet. Watée beuet tok dua murit malam nyoe. Beuredah that murit nyan, bah sagai sama laén. Bék pikir keupah, geutanyoe na tajak ka abéh seuleusai. Kupikir gob. Biasa bah lagée ureuëng nonton bola kan. Ureuëng nonton bola na sidroe geujak nonton bola. Geukalon cukôp breh penonton. Mak sagai nonton bola. Reuteuh that penonton. Na ureuëng tanyong, neujak keunoe peue nonton bola, nonton bola. Bola, mampu pikir penonton. Meunyoe neujak keunoe neuk nonton bola, keupeue na pikir penonton ureuëng hana jak? Nyang pikir penonton panitia rugoe tiket jih. Geutanyoe meusidroe teujeuet. Meunan teujak keunoe. Breh that. Hana seumangat tabu. Nyoe simak-simak hana mangat. Pakat lom, ampah tapre mana. Na, na, na. Bék pengaruh nyan deh. Sidroe wali songo, sidroe wali, gobnyan leubeh suka geuseumeubeuet limong droe ureuëng daripada 500. Watée seumeubeuet 500, limong siat jeuet keubuet. Seumeubeuet limong, ma limong paih. Ngon limong nyan udeb-udeb laén. Ya, na pertanyaan? 5 minit, alèh dah tamat dia. Oh, Teungku nyang bunoe, na kirém nan dulu. Bila geunak jok tatamong syeuruga ngon rahmat Allah. Bila geunak jok rahmat Allah kepada geutanyoe, rahmat Allah geujok kepada ureuëng taat, nyang taat kepada geuhnyan, nyan teuka tamong syeuruga. Keunan geujok rahmat. Tapi Allah Taala na saboh rahmat geujok kepada ureuëng-ureuëng watée geukeureujakan sesuatu nyang galak Allah Taala. Buet cinta kepada ulama, nyan galak that Allah Taala. Disa geukalon ureuëng nyan geunak peutamong syeuruga, karena gobnyan cinta pada ulama, Allah Taala hana geulhôh lé dosa jih. Karena watée peubuet saboh buet, galak Allah ngon buet nyan. Seubalik jih bila di uroe malam takeureuja ibadah hana pre, hana pre tu. Na dengki nyang benci Allah Taala lam até geutanyoe. Hai tamong sit lam syeuruga. Neugeubeuet tamong syeuruga kon ibadah. Aku ibadah lagèe nyan. Ibadah teutap wajéb geutanyoe karena perintah Allah Taala juga jeuet. Nyan bèk sampai itu uap nyan tamong neuraka tu. Nyoe nyang peureulèe peugah. Ureueng nyang brèk ibadat, tetapi saboh ibadat, Allah Taala galak ridha ngon ureueng nyan. Meurumpok rahmat ureueng nyan. Baik. Ha? Itu nama duih nyoe kena cinta beliau rino. Tulus nyan kiban cinta nyan. Nyang keulagèe. Sip saya aneuk ulama. Yang pertama teupeu nyan geuhnyan waréh Nabi, yang kedua po ilmu segala macam. Pokoknya galak lah. Cinta, cinta kiban cinta ni, rasa cinta. Cukup sayang keu geuhnyan. Ureueng kheun keu geuhnyan beungèh. Meunyoe mantong na ureueng kheun geuhnyan tadukung ureueng kheun nyan, berarti dia galak keu ulama nyan itu. Meuteupèh ju ulama nyan itu. Na ureueng kheun keu ureueng kheun nyan icah. Cukup sayang. Watèe trok geuhnyan dong beugöt bidèh. Sayang geuhnyan. Watèe meurumpok geuhnyan dong seunang. Nyan ciri-ciri sayang. Ciri jak bak ulama seunang. Tajak bak Bulangén almarhum, tajak bak Butumin, tajak bak Bukuta. Taduek i kureueng nyan tantang seunang. Ha, dong peugah, hana geubi bu, hana pikiran. Ha, dong peugah bahagia. Ci neuduek pancuri. Ci neuduek pancuri sigoe. Mata na meunan. Na polisi uroe nyoe, takot ikut geutanyoe. Ilôn sigoe bak siuroe lôn duek ngon ureueng meukat maop. Neupeue maop kan? Maop. Ha, tanya. Lôn jak duek keunan. Rupai gobnyan teungoh mita polisi. Nyan han teunang itu lagèe musang itu. Sabab meunyoe trok polisi, geutanyoe sampôh. Taduek ngon ulama, pakon teunang. Di saat geujok rahmat lé Allah Taala keu ureueng nyan, geutanyoe juga keunong. Toh rahmat, salah saboh jih sayang keupada gobnyan, kon hana sayang pada gobnyan, ureueng nyang sayang keu gobnyan tasayang lé geutanyoe juga rahmat. Lé that meukuprak-meukuprak ngon ulama. Cinta lé gobnyan. Ét hana benci mandum ka hantom tajak bak gobnyan, tapi benci deungon kaseb mana. Jadi kon gampang tamong syeuruga. Allah Taala na peukara-peukara nyang cukup galak, peukara nyang neukeureuja. Lonte jibi ié keu asèe ngon ikhlaih. Bah lheueh teubiet, bah lheueh bubuet lonte mantong lam syeuruga ilôn. Pakon? Asèe teungoh meulét-lét lidah, cukup grah ka na teubiet. Jicrông ngon patu ngon lonte nyan jibloe, ié leubeueng jicok, jibi ié keu asèe, puléh grah asèe nyan. Galak keu Allah. Karena tulông makhluk. Ulama geuduek pintoe guha. Ulama pintoe guha geuduek. Guha nyan teumpat meulonte, teumpat meuzina doa nyan. Jilewat peulacur sidroe, geubileueng lé gobnyan ka sidroe. Lewat sidroe teuk ka dua. Lam neuraka ulama nyan. Buet gadoh, pike keu maksiet gob, gobnyan ulama. Nyang keujeuet ngon Allah Taala geutanyoe, na saboh peukara nyang hana galak Allah bèk takeureuja. Walaupun geutanyoe ibadat teuga. Pakon singoh watèe geubuka hijab hana ibadat geutanyoe. Na peukara nyang takeureuja hana galak Allah geutanyoe. Nyan geuduek nyang geupreh. Ka sidroe, cetek. Ka dua, awak peulacur. Ka lhèe, ya. Geulong lam Allah. Leubeh gèt peulacur jih daripada gobnyan. Meunyoe gobnyan ulama, kan nyang seumiké, geutamong ju dalam keudeh, hai. Keu teumpat nyoe inoe, duit. Hanjeuet meuzina inoe. Keupeue tabileueng masjid gob. Meunan sikit duit taseumayang, ada tapike gob tu. Dia banyak. Cukup brok akai. Ada pike akai gob tu. Peugah nyoe keu akai. Nan. Jadi, bèk rupanyang lé. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد. محمد وآله وصحبه أجمعين.